Cette émission est déconseillée aux moins de 16 ans. Eh, Dave, konbien kaz to gagne, twa? Eh, ki sa bann kestion la? Sa pa bann zafer ki demande, ah. Me kifer? Sa bwat la pou res la mem la? Wi, patronn dir mwa kit sa la, atansion pou servi apre. Wi, me avek WeSimplify, ou kapav dijitaliz tou bann archiv zis pou 99 sou par zimaz. Dakor, me touzour pa kone kisannla ou ete, madam. Non, to nepli anvi vinn kot mwa, ofet. To deteste mwa, ofet. Kifer? Me to pe koz kas ar mwa. Me ki savedir, kan mo pe koz kas, mo nepli anvi kamarad? Me to pa konn sa koze la, ki dir kan koz kas, gard zami? Okontrer, on dit les bons comptes font les bons... Bon, pa kone mwa. Les bons amis. Ah bon? Wi. Non, me apre li mofinn sa bann zafer la. Mofinn. Non, Bruno, sa bann zafer la, li pa tro bon to koz sa an piblik sa. E kifer? Me parski enn sel kout la, to gagn tak ar mwa, swa enn ta lennmi. Be zisteman, bizin kase sa bann batman la. To pa krwar nou ti pou pli intelizan finansierman si nou ti kapav koz kas ouverteman? Non, to'nn tous mwa la. Wi, mo fek tous twa la. Problem? Non, to'nn tous mwa. Ki intelizan finansierman, intelizan finansierman? Ki sa bann mo to pe servi la, Bruno? Be wi, ta. Get par exanp, mo pran mo manager, hein. Si koumadir mo kone konbien li gagne, mo pou kone exakteman ki bann skills mo bizin ena, ki bann zafer mo bizin fer si mo anvi dan mem pozision ki li ek gagn sa mem saler la. Lerla to manager, li perdi so plas? Hein? Non, me parski se sa, akoz sa mem, zame to manager pa pou donn twa so saler. Parski ki arive lerla, to fini gagn skills, pa ki skills to fini gagne, hein? Lerla ki arive, li perdi so plas. Twa to bez so job, twa li perdi so plas. So fami renie li, li fini tousel, san le sou, hein? Li mars touni parski li vinn fou, li mars touni, li al dormi anba pon, aswar, fer nwar, bann lisien pe vinn les so lipie dan mare nwar. Anfin, se vreman orib, kwa. Bien kontan exazere selman, hein? Ale, bann letranze, mo konpran. Me to papa, par exanp, eski to kone konbien kas li ena? Me to pa le mo demann li ki kouler mayo li mete zordi? Me anfin, so kas se so kas ki mo bizin kone. Me kifer? Me parski se bann zafer gran dimoun sa, touzour dir mwa mo pa bizin kone mwa. Dave, ki laz to ena? 27 an mo ena. Donk to pa ase gran dimoun la. Wi. Me mo pa kone, mo pa kone, ofet. Wi. Ofet, mo pa pe dir nou bizin vey zafer nou prosin. Mo pe zis dir nou bizin kapav koumans koz kas ouverteman. Koz bann zafer kouma investi larzan, kouma zer enn bidze, kouma fer lekonomi, tousala, to konpran? Wi, me... Atann, mo fini koze. To krwar kouma bann dimoun ris zot res ris? Se parski zot fini aprann zot bann zanfan kouma fer kas travay pou zot, tousala, to konpran? Wi, me... Be ki, be ki? Be ki? Be to ena rezon. Mo ena rezon. Sa enn mo ti pe rod dir. Sa enn mo ti pe dir osi. Ayla. Ki zafer? Ala konbien mo gagne. Eta move kreve! Sa kantite kas la to gagne, enn bwat boxer to pa kapav aste, to pe met boxer ki ena trou, koumadir lisien sike? To trouve akoz sa mo pa ti anvi koz sa ar twa. To tro emotional, to pran zafer emosion. Dave, me koumsi twa, koumsi twa, to pa pou pret mwa 1000 roupi, twa. Koumsi avek tou lamour ke tu as pour moi, koumsi tu vas pas me prêter 1000 roupi, twa. Kifer mo al dir twa konbien mo gagne, kifer? Kot to kreve, kot to kas? Ayo. Mo pran loto mo fer, mo rele kot to gard li. Eh!